To pini neli la YouTube lapen Facebook along pini labangso achatai along kevang abangke isi ning dukpik lapen ning oipik an. Kopi apotlo ma pulote, kedamtang arni September 1 tarik alom alamlo. Hadak Singhason constituency along ilitum APHLC CC General Secretary alangliphan apran endetlo komane atum. Lasi alanglipran endet ke kopi apotlone, labangso alam aphuthak non angton pen neli thanthelo. Mo aphi chethan nang. Si alangli kethe nangkok abangke hadak henopik anlo, lapen isi ke ning dukpik, lapen kepathe atum aphan neli ahin pen ta condemn lo. Neli ning oipik lapen ning dukpik pensi labangso achatai along neli pini kadokave Karbi Anglong arat adang athengno neli chepaklanglo. Lasi kethilot abang amen lake klardak pen neli ta chinidun pameme setame amen kepaklang pon ke hadak lahenlo, Naikam Siklo pusi labangso a-Kuki amen ke paklang ponlo. Lasi ilitum non MLA election nangkelepo aporlo. Lasi ladak abangke pudamlo pote hadak alangliphan kepathi-ilot labangke hadak kehoi tap atum kechutso lapen lam karbok tap atum ke-ong pen apotlo. Lasi kehenopik atum monit aning angthin kethapthe atumsi labangso monit aphan apran ke-en ke, lake monit angthin kavedet lapen monit along kachinghon kavedet atum angthin pinak apotlo. Lapen ladak kehoi tap atum, kechutso thap atum komatma pulote lake mo klangpo. Lasi non la itum akorte thilotlo, chokche pusi pathilotlo, bang thilot abangke thilotlo. Khei angbong kacharvoji aphan ta nangthek longlelo. Amethang angkai angbong kesungji anta alangli ke avelo. Keduk kesung ron mai pen anta alangli ke kejoklo, alangli ke thilot abangke thilotlo. Chokche pulo pathilotlo monit atum. Setame pini ilitum kerenglang, pirthe along kedoprong atum abangsi kesung abangke nangdokoklo. Khei angbong, det angbong ta kaphere, kathirik, kesung ilitum along nangdokoklo. Pini inglong aso akhei angbong ba tribal atum an pini lahin lahin kachelang seletji, lahin lahin kachephere seroi, lahin lahin ron mai kachethur meme. Lasonsi ilitum ke non ke nangdoronglo. Bang kethi abang thilotlo. Lasi neli kaiketa ningjeverlo. Chokchedet amonit aphan kepathilot seta kejoike kali. Lasi chokche pu amatsi pathilot nang komarli pu pathilotlo. Aning hangplenglo, mesenlo pusi chematha tahailo. Setame lale kedo mesenji kali. Lasi kechokche amonit aphan tame ari akeng kepalokji, kethengji, apran ke-enji abangke klem nangne pu lasonsi penang atum along tame neli lasonsi ningjejelo. Kopi apotlo ma pulote bang sarlamthe pu ason thaksi eso mate recho aso pu kipudam ke lahenlo. Lasi pini alangliphan chinghon korte aphan pathilotlo. Kepathi atum ke pathi longlo pusi aning samjin tahai po. Setame pini ke ning kangsamji kalilo, ilitum ke ning ke-oi, ning aduk, lapen khei angbong ron mei kachethurji meme lasonsi ilitum ke nangplang ronglo. La kehenodak aning angthin, monit aphan kanghon kave, kachijinso kave, laso atum halo itum aphan det ke ilitum kemephun atum anta ilitum kesungdun nang angdeng kevan ke. Lasi neli kaiketa ningje, chokchedet amonit aphan lo pu amat pathi nang, pavedet nang pu akamatha abang ke mathathedet nangji. Un-an kangchek pen, un-an kipu pen, mate aron ateng pen, pini law and order atum do, chokchedet amonit aphan setame halatum pangsai nang. Setame pini rong along punon, hem along punon, mate det along punon, chokchedet amonit aphan pu amat kepathiji pu ke lake methang aphansi ok abi kechejok. Methang arong, methang akhei, methang adet, methang area alongsi kachepasunglo. Thilot abang ke thilotpo. Setame rong along, area along, det along, khei alongsi ilitum ke kadokave atum sungrap plangpo kereng lang atum abang ke. Pima eso mate recho aso. Lason athaksi pini erong amonit aphan pathilot setame, ba area amonit aphan pathilot setame, kephonang kadokave si ilitum ke phonang. Ehem along, erit along, ekai along, lahai kepathi a-case, kepasung a-case ke ehem along, emethang akai along un-an ke kachepajok ponji aphan ke ekai kedo along un-an ke ilitum chepajok pon nangji. Lasi neli labangso achatai along pen kadokave social organization Karbi Anglong kadokave kedo arat atum setame, lapen pini KSA lo charli asong atum aphan, lapen pini social organization atum aphan, kethe keding pini thekser thekser atum aphan tame labangso achatai along pen kachiningri dunji ke lapu henlo. Alangli non labangso amonit aphan pathilotlo. Pathilotlo tangte ilitum penap penapdik pen kopi tong ilitum Karbi Anglong tribal atum angbong kopi alam tong vangji ne. Labangso abangsi neli kaphere damlo. Bang hala thilot abang ke bang thana ta nangchinidundelo. Pini thilotlo, thilotlo, alar aphan ke pip chok anvetlo. Setame pini ilitum khei angbong kopine akebeng akephan dokok, aron mei nangdokok. Lason jongsi penap penapdik pen nangmanlo pulote, ilitum kadokave keduk kelak, hithi borwa pen chenglok, det chedam chevang pen chenglok, rongli longpat kachephuri, chedam chevang kosonsi kejoi ke ma kejoi ke ma labangso aputhak abang ke phere meme ang-anglo. Si labangso aputhak ron mei kavedetji aphan tribal atum angbong lahin lahin kimi ponbomji aphan abang ke kadokave kethe keding lapen social organization lapen KSA hamphang asong do-an atum setame un-an abang ke labangso aputhak kelangdunji aphan, kerapdunji aphan, kepamedunji aphan, kesaidun pameji aphansi neli labangso achatai pen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan setame choningrilo. Pima ilitum kedamtang Kuki lapen Karbi aron ason athak, Dimasa pen Karbi atum aron ason athak, lason Karbi Anglong non kavedetji aphansi pini kethe keding lapen social organization lapen mesen mesen atum, thekser thekser, kephar thek pame pame atum, keplak thek pame pame atum, lahai atum cherap chetudunra mesen pen itum Karbi Anglong bang nangkaphalangno-detji aphan, ilitum tribal along bang nangkaphalangnoji apu akemang along, itum tribal along, ilitum tribal hiyan ning isi eklai isi kedoji nangpadolongledetji aphan pu nangkemang atum aputhak abang ke itum aphan nangpahingno phun longledet nangji pusi neli labangso achatai along pen choningrilo. Kadokave tame labangso angbong pen ajok ilitum cheredun pamera keningjedun nangji, kepudun nangji seta an seta ilitum aron pen, mesen pen ilitum kepudun hurji aphan lapen kerapdun hurji lapen kesaidun pameji aphan si labangso style along pen kadokave atum aphan choningrilo.